En Betania se escucha el llanto, la tristeza llenó el lugar. Pero cuando Cristo habla, todo puede cambiar. Aunque el sepulcro esté cerrado, su voz trae resurrección. Hoy se levanta el milagro por el poder de Dios. Había llanto en Betania, el pueblo triste estaba allí. Marta y María lloraban por el amigo que partió de aquí. 4 días en la tumba, la piedra cerrando el dolor. Pero el cielo ya anunciaba que venía el Salvador. Cuando Cristo llega a tiempo, aunque el mundo diga no, lo que estaba ya perdido vuelve a latir por su amor. Muchos vieron el milagro, nadie lo podía creer. El maestro con su gloria hizo al muerto renacer. Y hoy también en nuestra vida Él transforma el corazón. Lo que estaba seco y muerto lo revive su canción. No hay tumba que pueda encerrarte, no hay piedra que pueda